Hello, aye porikkarthi lok, je jittun sor, bekkunore Montola School-o toppettun patturu turu. To tomar hoyek din pore porikke, to aja gorong tumi tomar dokken preparation lor, hoyto ba ekka sabo do ago. To ICT je subject-to age, ei subject-or paccho odhyayottun olode CQ proshno ebo, tomar ebar short syllabus. To paccho odhyayottun je hono tinno odhyay gome dale polle olode full answer deya jai. Kintu MCQ-r khetre asole paccho odhyayottun bek odhyayottun proshno eje. To tumi CQ-r khetre olode ponchom odhyay bo jibe age, programming bhasha, onege olode tumi coding po, sibe olode tumi bad do ai ai. Kintu MCQ-r khetre se ponchom odhyay bottun hintu olode proshno eje. To amattun se MCQ proshno uttorani olode ami ponchom odhyay bo bad di ba no di, amar MCQ-r khetre se proshno uttorani obossoi de pore MCQ-r khetre ai ai. To icche olode ami sebonge olode ei se ponchom odhyay bottun je somosto proshno ani proti bojor asole eje, programming bhashattun, for loop-ottun olode prai proti bojor proshno eje ai ai. To iyot jemon olode iyot ekkan proshno, iyot ekkan proshno. Ei proshno olode bigoto je Chattogram board ebong olode Dinajpur board-ot icche. Ebong iyano olode ei side-indi jiyan age, siyan Dinajpur board-ot icche. For loop-ottun. Accha. Te ikkunu ei for loop-ottun jodi proshno eje de oi, iyani hene sohoje olode ami MCQ-r khetre olode ami answer gurine sothik uttoran dagebong, se jinissan icche ami sigibong ai. To aja gorong ei video bo sebar pore olode tomar programming bhasha, je programming bhashattun jodi for loop-ottun jodi MCQ proshno eje de oi, tumi olode hub sohoje olode porikke holot ei proshnoani olode uttor tumi di pariba ai. To tomar chap kisuta hole olode mui samne porikket homei dibar chesta gorim ei video bo loi ai. Ebong poille olode ami 2 nombor dinedi suru gori. Te iyan Dinajpur board 2019 salot proshno icche. Ta ami ei jinissan somadhan guribar age amattun iyot sa puribo olode programor output koto, iyodo hintu programor output koto. Ei dunuanor olode programor output-an rini siyot iyot. To pattokko olode ei loop-o bidire olode s equal s plus i, iyan olode, iyan age, hintu iyot olode ei for loop-o bidire olode se jinissan nei ai. Te iyan mui ekka pore ejong aro. Jodi iyan thai de oi mui se khetre hene sohoje nirnoy gurim, se jinissan age rini sang. Prothome mui semme olode ei je iyot i-or manan hoto hoite suru gora age. I-or man agede olode 1 hoite. Ebong iyot sette olode i bor manan hodok gurine baribode, i plus plus mane olode i soman i plus 1, orthat 1 1 guri baribode i. Tale suru oye hodok hoite? 1 hoite. Hodok gurine baribo? 1 1 guri baribo. Tale 1 hoite suru oye, 1-or pore 1 barile hodok? 2. 2-or pore 1 barile hodok? 3. 3-or pore 1 barile hodok? 4. Tarpor 5, tarpor hodok? 6. 6-or pore hodok baribo? 7. Orthat i bor ei manan olode protibare 1 1 gurine baribo di ai. Accha. Te iyot amattun asole 7 porjonto check gora no puribo hitte. Ami jodi shorto-anot jodi rini sei oi de oi, ei shorto-anot olode i bor manan check gorette 6 bottun sigon othoba soman ai ai. Ei karone olode amar ei 7-to olode 6 bottun sigono noi, ei 7-to olode 6 bor somano noi ai. Tar mane iyot 6 porjonto mottun check gorle obo, orthat mui 6 porjonto check gurim ai ai. Tale sutorang iyot mottun 7-to ijeb gora no puribo. Te ebar hi obo? Tale programor output-tan ami olode pebong hidikke rini, ami ebar ei bekkun olode jog guribo. Jog gorle hodok pebong? 6 5 11, 15, 18, 20, 21. Tale uttor obode mor 21. Te ei iyan olode mor shortcut poddoti. Accha. Te jodi idikke odo, iyot i plus plus no thene jodi i plus soman 2 thedo sekke hi olun? Sekke hintu abar i bor manan 2 2 guri balilun ai ai. Idikke bele i bor man 1 hoite suru obo, i bor manan 1 hoite suru obo, tale muloto dharan olode poille bair gora nai. 1 hoite suru one oi 2 2 guri baribo, tale 1-or pore 2 jog gorle hodok? 3, 3-or pore hodok? 5, 5-or pore hodok? 7. Ebar tumi jodi rini sei oi de oi, huddur hoite check gora puribo de, mottun 6 porjonto check gora puribo oi de. Te ibe 7 oi jalloi, tale 7-tore olode mottun ijeb gora no puribo. Tale sekhetre ei tinobo jodi ebar jog goronge oi, 5 3 8, 8 8, 1 olode 9. Tale sekhetre programor output idikke jodi thado, hodok olunde, programor output olunde sekke 9. Accha. Ebar ei jinissan olode shortcut poddoti indi gelo. Te ekka asole ami ekkana gome dale jodi bibesona guri oi de oi, gome dale rini sei oi de asole hene ham gore siyan amattun bujana asole dorkar age. Jara programming olode tumi gojjo ba no goro, aja gorong tumi mo loge olode ei jinissan jodi tumi sode oi, tumiyo baj bujiba ai. Accha, karon ei jinissani jehetu porikke deje, iyeni asole practically guri, practically sanar bishoy ai. Te jehetu porikke holot deje, mottun to siyot porikke guri sene hono sujog nei, mottun idikke gurinei shortcut ba koushol obolomon gurinei olode mottun uttorani de puribo ai. To umile je jinissan agor, umile je 21 oye, siyan asole hene oye, se jinissan ekkana jodi olode ami somoy lonei loi ekkana sede oi, se jinissan ami baj bujibong ai. Tumi poillendi jodi rini sede oi iyot s, s asole bujatte olode sum, orthat jogphollo. Te ibe jodi ekko patro dhorode oi, Orthat iye ekkan jaga dhorle shurute H-or maan hodo elo? Zero elo. Orthat shurute zero elo. Te tumi loop-o bidire judi ejedi oi, loop-or manan hoto hoite shuru obo? Ek hoite shuru obo. Tumi judi last class jekke for loop-o mui degiyong, amar se video gora age, sibe judi tumi bujo oi de oi, ba jara no so tumi sei paro goi. Ami olode for loop-or tinan jinis, te iyan olode hoide solokkor manan hoto hoite shuru obo, solokkor iyan shortoan deya thebo, ebong iyan olode bare batte ba home batte. Tumi judi rini sode oi ei jaganot, ami umulli jiyan elo siyan ekkana ligi, olode I plus plus. Tale ei jinissan judi rini sode I bor manan, ibe olode ede loop-or solok. Te I bor manan hoto hoite shuru age? Ek hoite shuru age. Accha, tale ek hoite shuru oye ami olode shortoanot jebong. Iyan olode shorto. To shortoan jokke check guri, I bor maan ek hoite shuru oye, ek hi soyottun sigon ki na? Sigon ole obo, soman ole obo. He, ek soyottun sigon. Orthat ei je condition an age, iyan sotto. Sotto ole te loop-o bidire dugibogoi. Tale I bor manan hodok? I bor manan olode hoto one lamette? Ek one lamette. Accha. Ei H-or manan jani hodok elode? Shunno elode. H-or manan shurute olode shunno elo. Te ebar iyot hi gore? Ei se I bo jibe lammegi sibe loge H-ore jog gore. Tale I bo hodok one lamme? Ek one lamme. Accha. Tale ek ar shunno jog gorle hodok oi? Ek oi. Tale ek ar shunno jog gurinei eki piye se ekbar hudu ragiye, se ekbar H-o bidire ragiye. Orthat H-o dikko hodok age? Ek age. Te ebar ei ses oye na de. Te ebar hi guribo te? Ei porendi olode te jog gurinei, ei porendi olode te jog guri urai, te aro olode increment-ot jebogoi. Hodok barebo de? Ek guri barebo de. I plus plus mane ek guri barebo de. Ek barebo. Tale ek barene ekko hodok olo? Age olode ek, ta loge ek jog gocche, oye dui. Tale abar tar pore abar shorto dicche. Shorto deya dui. Ei dui bo soyottun sigon. Oi na noi? He, dui bo soyottun sigon, tar mane ei shorto iyan condition an te bidire dukke I bor manan ekko hodok? I or maan ekko olode dui. Tale I or maan judi dui oi di oi, ei se dui bole olode agor je sum-o, orthat age je jog gurinei jibe piye, sibere aro jog gurim. Tale ek plus hodok, I or maan hodok one lammegi? Dui one, dui. Tale dui ar ek jog gurinei aro siyot olode mui ragem. Accha. Tale hodok olo? Tale elode ek, ekko jog gurinei oide, dui jog gurinei oide elode tin. Te tin jog gurinei aro siyot ragem. Ebar hi guribo te? Aro jebo. Je jai olode te se loge olode I or maan bari dibo de ek, tin. Tale tinno soyottun sigon, tinno jog guribo. Tar pore aro jebo ser, serbo soyottun sigon, serbo jog guribo. Tar pore aro jebo pach, pach soyottun sigon, pachchore jog guribo. Tar pore aro jebo soi, soi soyottun sigon noi, hintu soi soyor soman, bidire duibo, soi bore jog guribo. Tar pore aro jebo soi loge ek jog gurinei sat guri debo. Tale ebar I bo hodok? Sat. Sat olode soyottun sigono noi, sat soyor somano noi. Tar mane ei sotto noi, te sittun baire ebo, jogpholot hodok to ebo, umulli duk gurinei olode, thik sedik gurinei ek, dui, tin, ser, pach, soi jog guri urai, puro bekkan jog gurinei hodok pebo? 21. Ei se H-ore olode mui jokke print gurim, orthat ei printf function an ekkan function, jiyan output dega jai. Se H-ore jokke olode mui print gurim mui, sekkere more output-ot hodok pebong? 21. Ei olode mor iyanor bekkha. Ta aja gorong hene ham gore for loop-o tumi bujjo. To tomar olode porikke olode edokkani olode tomattun gora no poribo. Poille je jinikkiri olode ami shortcut-e bair gocche, sedokkiri tumi hub nirbhul bhabe olode idikkiri judi deya thai, tumi tar uttoran bair guri fele pariba. Ebar se olode poille iyan. Te tumi so, ebar for loop-o bidirendi hono olode idikkiri jogphol bair guribar jinis nei. Uju guri hi age? Uju guri agede olode I bor. Ei je I or je manan age, se I or manan olode ei loop-o bidirendi jeinei je olode siyan olode amattun output-tan bair gora puribo de. Te tumi thik sedokkiri I bor manan hodok hoite shuru oye? I bor manan shuru oyede olode ek hoite. Tale ek hoite judi shuru goronge mui, tumi so, poille olode ami dharan age bair guri felebong. Tale I bor maan ek hoite shuru oye, hodok guri barette? I plus soman dui mane olode I bor manan dui dui guri baribo de ekkuno. Accha, tale ekor pore dui barile hodok? Tin. Tinor pore dui barile hodok? Tinor loge dui jog gole pach. Pachor loge aro dui jog gole hodok? Sat. Sator loge dui jog gole hodok? Noi. Noyor loge dui jog gole hodok? 11. Idikkiri I bor maan ek hoite shuru oinei ikkiri bari bari jebo. Te iyot so 11 porjonto jiye. Ekko hoda olode 11 pore hi jebot bora puribo ki na? Tumi judi ebar ei shorto ano judi rini segi diyo, iyan hoide shorto. For loop-or iyan shorto. I bor maan 10-ottun sigon othoba 10-or soman. Ei diyan check guribatte hoide. Noi 10-ottun sigon, noi 10-or soman. Te tumi so de iyot 11 lungegoi. Tar mane 11 bo 10-ottun sigono noi, 11 bo 10-or somano noi. Tale iyan ijebo bidire ami no dhuribong 11 bore. Amattun ijebot dhora puribo olode etarare. Te tumi so, protibare iyan judi shorto judi oi di oi, I bor maan ek, ek 10-ottun sigon, bidire sumibo ek, ek, ek olode te sabebo. Tarpor ekkor maan aro dui bari dibogoi, tin, tin 10-ottun sigon, bidire dugibo, tin, tinore olode te sabebo, print guribo. Thik sekke gurinei tino pore aro dui jog guribo pach, pach dojottun sigon, pachore pin guribo goi. Tar pore aro jebo pajottun, pajo loge dui jog guribo sat, satto dojottun sigon, bidire somibo, pin guribo sat. Sajo loge aro dui jog guribo noi, noi olode dojottun sigon. Aro bidire doibo, tele noi bo pin guribo. Noyo pore ejette olode aro dui jog guribo te, 11. Tele 11 sode tumi, 11 dojottun sigono noi, 11 dojor somano noi. Te noi sottoan olode mittha oi jebogoi, loop-ottun baire oi jebogoi, output-an pebong olode 1, 3, 5, 7, 9. Orthat iyan uttoran. Te aja gorong tumi ei je for loop-or ediyan udahoronor maddhome porikke holot judi olode tomar ei ittun judi for loop-ottun judi MCQ ejede oi, tumi olode nirbhul bhabe olode tomar se MCQ proshnoani idikkene olode tumi somadan guri pariba ai. To thik age, bekkunore shubho kamona. Tumi ei je for loop-or je jinissan ami pujje, aro onnanno je for loop-or olode idikke hoyekkani output program olode program-or output bair guribar tumi jani nije practice goccho. Tomar jodi somossa oi de oi tumi comment guri janiyo goi, Montola School-ot tumi message diyo. Ami chesta guribong siyanor olode tomar somadan ami di dibar, ebong tomar samne je olode porikke, bekkunor porikke dol ok, bekkunotte shubho kamona.